Chinland Council, CNF ten i Tonzang i kem takpi mah ci a i ngaihsut ding e. Galkap gen lo ci a tultul na ka om uh hi ci hi va lo, hi va nuh lo hi. Bang dinga Tonzang sunga ZRA te a nop hun a i lutsah theih, i pusuahsah theih. CNA te i kem takpi mah ei khang an ta hei. Tua mi hi i gelsiam ding. KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu i ngei le maw, tuni April kha 26 ni Zogam sung thuthang le a Chin State sung thuthang tuamtuam genna nei ninla a diakdiak Tonzang kido kikapna vai tawh kisai in ah ZRA te lam panin a si khat pen a CDF Tonzang ten ah siansuan a neihna panin muh beh cih a kipan a ZRA in zong kapkikna nei dek ding cih zong laisuahna zong pawlkhat in ah a nei maw. Tua khit tak ciangin ah Kawlpi Kawlzang ah Zomi khat galkap ten kaplum in ah a luang haltum cih a kipan thuthang i gen khit tak ciangin ah Kukhen in ah thautawi kipawlna ei i support ei i deih a tuam tek ahi zenzen hangin ah hih pen minam vai hi lo hi. Minam vai pen a tuam hi, thautawite pen minam tawh kisai lo hi cih a gennate zong a ngaisuk khawm ni maw. A masa i gen ding a pen India ten ah Tamu myone huam sung maw, India tawh gamgi a khakna pen Kawlgam neh lamah mita 200 bang pen hong neh phei hi ci hi tawh kisai in ah Tamu khazai a tayin thumte in ah khamna nei hi ci maw, April kha 24 ni in ah. Hih bangin ah hong huam phei mun le mual maw, Kawlgam lamah mita 200 bang hong huam phei na uh tawh kisai in ah ahih leh pen gam khat le gam khat India le Kawlgam kikal ah maw ciaptehna 82 le 83 kikal hi in ah Tamu State sung maw, Tamu myone Kuntung le Sayasana kipan Huashu kikal tengah hih bangin ah gam kikhakna tawh kisai in ah a Kawlgam lam neh in ah hong huam phei mang uh hi ci hi. Tawh kisai in ah India kumpite in ah hih bangin ah na a sepna tawh kisai in ah langkhat le langkhat a thukimna om masiah peuhmah pen kikhaktan ding hi ci in ah pulak khiatna nei hi. Tua ahih man hih India te lam panin ah Kawlgam hoih lo huhau in ah bangci dia hun hoih khat in ah lai in ah amau gamgi ahi ciang khat ah khung het lo in ah Kawlgam lam neh in ah hong khung guap tak ciangin ah hih Tamu lama maw thautawi Tamu district sunga tayin thumte in ah khamna a nei uh ahi hi. Tua ciangin ah a banah Paletwa myone a Zakhai galkap mi nih in ah a nupi khat a buanna tawh kisai in ah hih Zakhai makai lamah mate hih thugen khuan ngah ahi U Khai Tukha in ah hih tawh kisai in ah hi mah hi, a gamta mah uh ahi hi ci in ah genna nei in ah Zakhai galkap AA nihte pen amau i nasepna tawh kituak in ah thukhenna kinei ding hi ci in ah pulak khiatna nei maw. Hih tawh kisai in ah April kha ni 5 ni in ah Paletwa myone Sengsen khua a nupi khat mah AA galkap zanei khat le nautang khat in ah a buan bek tham loh thahlup ding in ah ahihna tawh kisai in ah hih bangin ah a gamta galkap AA nihte ahih leh pen U Khai Tukha in ah amau i mawhna tawh kituak in ah na kisem ding hi ci in ah pulak khia bek tham loh Zakhai media tungah zong April kha 24 ni nitak in ah zong suahsakna nei uh hi. U Khai Tukha in ah a genna tawh kisai in ah hih bangin ah a gamta uh ahih leh pen a thuman mah ahi hi ci hi. Amau i gamtatna tawh kisai in ah hih galkap AA galkap nihte pen kiman khin ta hi. Amau i mawhna tawh kituak in ah maw thusitna kinei ding a, tua khit tak ciangin ah na kisem ding hi ci in ah pulak khiatna nei hi. Paletwa mipite genna a pen amau i gamtatna tawh kisai in ah siangtho tak ci ni, hih amau galkap hihna tawh bangci dia a thukhenna neihna vuah siangtakin ah na hong sep ding uh pen kilunggulh mahmah hi ci hi. Numei zahmawh ciamnuih bawl in ah thahlup ding zah dongin ah ahihna uh hangin ah pen Paletwa sunga numeite a dingin ah pen lungmuanna bangmah om zo nawn lo ding ahih manin ah hih tawh kisai in ah Zakhai galkap AA te lam panin ah kician takin le thuman thutakin ah na hong sep kei uh le pen Paletwa mipite a dingin ah pen lungmuanna om lo ding hi ci-in ah zong Paletwa mipite in ah a genna uh zong om maw. Hih tawh kisai in ah Zakhaite lam panin ah bangci danin ah thu hong khen ding uh hiam cih zong lunglut huai khat hong suak hi. Tua ciangin ah a banah CDF Mindat a kiphoih zawh maw, a kipatkhiat zawh pen kum 4 a cinna ni maw, April kha 25 ni in ah Khonumthung Burmese in ah ama i tenna, ama i suahsakna tawh kisai in ah CDF makai ahi Than Chun Phe in ah pen April kha 24 ni in ah CDF Mindat kum 4 cin ni in ah ama i genna thu tuamtuamte suahsakna nei. Hih tawh kisai in ah Chin Pyine, Chin State sung khempeuh a suahtak dongin ah na kisem paisuak ding hi ci-in ah pulak khiatna nei bek tham lo, Tedim a kipan Khalkha le Thantlang kido kikapna ah zong na kisem ding hi, CB kihel ding hi ci-in ah genna nei hi. Ko i ukna sung le a kizoppih tuamtuamte i mun le mualte galkapte omna a om lai khempeuh zong na kisem ding a, ei tupna ngimna matut dong pen na kisem paisuak ding hi. Kum 4 hi ta in ah a mai kum, kum 5 dongah ngimna tupnate a tantun theih nadingin ah hanciam, kihanciam mahmah ding hi ci-in ah genna nei maw. Tua khit Chin State sung bup khempeuh galkap ukna panin ah a suahtak nadingin ah zong na kisem ding hi. Tua hi-in ah hih CB kipawlkhawmte in ah a masuat uh tu laitak Tedim kido kikapna hi ta leh Chin State myuhdaw maw, Chin State khuapi Khalkha Thantlang na leng dongin ah zong CB te kihel dingin ah genna nei hi. Kido kikapna om tak ciangin ah pen mipite in ah i hih theih zah in ah panpih in ah CB te mahmah zong kihel dingin ah a kihanciam ahi hi ci hi. CDF Mindat le CB kipawl maw, Chin Brother te in ah amau i kipawlpih tuamtuamte tawh Mindat myo pen 2024 December kha in ah a vekin ah a la zo hi-in ah tu-in ah pen a ki-uk zia ding thu tuamtuam, bangci dei a sep ding vai tampi tak om lai hi mah leh nuamtakin ah maw, a democracy bangzia in ah ki-uk nadingin ah na kisemsem ta ahi hi ci hi. Chinland Council le a kipawlkhawmte in ah zong a tu kum sungin ah a Chinpi, Chin State sung pen galkapte i om nawn lohna state khat suah zawh nadingin ah geelna a neihna uh zong a pulak khia maw. Tua Chinland Council te in ah pen Khalkha zong lak dingin ah a CDF Khalkha in ah a pulakna uh tungtangin ah hong kap takpi hi leh pen tu kum 2025 sung peuhmah Chin State a pen galkap om nawn lohna state khat ahi masa ding maw, state khat pen suak kha thei ding dinmun ah tung ahih manin ah hih zong a lunglut huai mahmah thu khat hong suak ding hi. Ahi zongin ah Chin State ah a haksa mahmah kiukiau le a kap dia baih vet lo khat ahih leh pen Khaikam maw, Kawl tawh, Kawlzang tawh kineh lo mahmah ahih manin ah hih pen i hawl kha zo phial zongin ah ni khat ni nih ciang khawng bek hi lel ding a, Kalaymyo tawh kinai lo ahih manin ah hih pen Chin State dang galkap om nawn lohna suah khit hang hih Khaikam peuhmah pen hawlkhiak ding pen a baih pak lo ding dinmun ah om maw. Tua ciangin ah a banah CDF, CDM Sizin Sihzang thautawite in ah amau min zangin ah sum ngen in ah a mi tungah om kawikawi ahi a pumkim kum 34 le a pumngin kum 33te pen matna nei uh hi ci hi. Hih tawh kisai in ah hih taingen kilak zawh khit, hih a ni khawng in ah pai pat lai hun pawl in ah pen hih CDF Sizin te i van pawlkhatte gu in ah a khatvei a kiman ngei ahi hi ci maw. Tua ciangin ah hoihtakin ah bangci dei a na hih bangin na gamtat lai lo ci-in ah thuhilhna zong kinei hi mah leh a paisa April kha 20 ni in ah Imyu Sizin min zangin ah sum khawng ngetna zong nei hi ci hi. Tua ciangin ah April kha 21 ni mah in ah zong Akluai kim ah zong mawtawte tungah maw, hih khualzinte tungah sum ngetna zong ang nei hi ci hi. Hih tawh kisai in ah a khuasung a nu le pate tawh kikop in ah maw, a thu kikupna kinei in ah a tawpna ding in ah a thuhilhna a kinei in ah kiman hi ci hi. Tua hi in ah hih mailam ah zong a hih CDF CG in i ukna sunga thautawi min zang in ah nasem khat peuhpeuh mipite tungah a om lai le pen amau i gamtatna tawh kizui in ah na kisem ta ding hi ci in ah, tua hi in ah hih Kawlgam hoih lo huhau in ah a diakdiak a guta theite le hih guih thei kham thei a zang maw, zatui a diakdiak, zatui pha diakdiakte bang balam a, a bangci dan hi leng sum ngah ding cih bek tawh hi lel in ah tu laitak khuan hoih lo pen amau hun hoih khat in ah la in ah pen a ut ut in ah hih bang in ah thautawi min pua, ahih kei le thau tuh khawng zang in ah tuate hi ung, ahih kei le PDF hi ung cih bang in ah zong a om thei lo ding hi maw, tu lai khuahuan dan pen. Tua ciangin ah a ban ah Kawlpi a teng a Zomi khat pen galkapte in ah thau tawh kap lum in ah haltum lai uh hi ci in ah April kha 26 ni in ah a kitheikhia maw. Hih tawh kisai in ah a thu le la dan ahih leh a kisuahsakna tawh kisai Kawlpi a om Zomite sungah Sezang khuami maw, Pa Thang Khua Khai le Nu Cing Sian Niangte tapa ahi Dal Khen Nang, Nang Tawng pen April kha 24 nitak in ah a sanggam nute omna Tazin veng panin ah nu le pa tawh omna uh ahi Khuamawi a ciahna panin ah SAC galkapte in ah kaplum hi ci maw. A thu in bel kaplum pah hiam bel thei lo, ahi zongin ah kap in ah a luang pen haltum ahih manin ah khasiat huai mahmah hi ci in ah suahsakna kinei maw. Tua bek tham lo, a guh sumte kingah kik ahih manin ah April kha 27 ni in ah kigui bawl ding hi ci hi. Kawlpi a om khempeuhte in ah cik ciangin ah i tuak diam cih dinmun vive hi a, SAC te in ah a gamtatna maw dik peuh i sak khak lai milmel mawk le pen a tuak thei ding veve a kihi gige hi ci maw. Hih dan thupiang pen a Zomi sung ahih manin ah a thei kha i hi bek a, a namdangte sungah zong hih bang a tuak nak tam mahmah hi ci maw. Hih Kawlpi huam sungah pen galkapte i kaplup zeuhzeuh cih khawng pen a tam cih takin ah a tam. Hih dan in ah kikaplum ziahziah cih ahi lo hangin ah a tuahsia kiukiu tam mahmah in ah ei Zomite khawng in ah i tuah ciangin ah kithei zaw deuh bek hi a ci nuam hi. Tua in ah hih sanggampa zong pen pawlkhat i gen ciangin ah a nai 8 kim bang hih tuak ci in ah gen maw. Tua hi in ah ama lam pan zong nidang in ah zong hih bang khawng in ah zong a vakvak lel hiam bel thei khang in ah a khuazin khit ahi a zenzen a le sanggampa zong khial ci ni maw. Amah tu laitak pen ei vak lo ding cia i vak le bel a kituak kha thei ding dinmun hi. Bangzah takin ah i heh ta zongin ah SAC te pen kido zo nai lo, kihawlkhia zo nai lo phot ahih manin ah amau i deihdan pen i zuih limlim kul ci ni maw. Nitak pen a hih theih lai cia i vak het loh ding pen a thupi mahmah hi. A diakdiak Kawlpi phadeuh bang bel amau a galkap SAC te mahmah zong mundang tawh kibang lo, gilo thei mahmah ahih manin ah Kawlpi sunga om Zomite diakdiak i kidop theih zah in ah maw, i kidop siam ding zong thupi mahmah hi. A kaplup zeuh sanggampa hi le pen a kaplup zeuh bek tawh zong phadawm lai, haltum sese cih pen hehuai mahmah ci ni maw. Kaplup ciang hi le zong a luang zong hoih takin ah zong kimu thei lai zong kitan thei ci ni, galkapte in a kem ahih bek le tun pen haltum cip hi mawk ahih manin ah nu le pa dingin ah bangzah takin ah a khasiat huai ding hiam maw. Ei Zomite diakdiak i sih khit tak ciangin ah misi itte cih bangin ah kitheih liang ahih manin ah Kawlte khawng hi le zong bel amau kihal veve ding hi lel ci ni lam khat pan. Eite pen, ei Zomite pen a kihal namte hi lo ahih manin ah hih dan khawng i tuah tak ciangin ah na kisa pha deuh maw. Tua ciangin ah a ban ah Khonumthung Burmese in ah Zo Mumung, Pu Thang Suan Mung maw, CDF Tonzang makaipa tungah hih ZRA le hih CDF Tonzang hi ta le CC te vai tawh kisai, a dotna tawh kisai in ah genna nei suk ni. A masa in ah hih Khonumthung Burmese te in ah a genna tawh kisai themkhat a gen suk phot ni la. Masa in amau genna pen hih Chin Pyine myaukpai lamah om ahi Tonzang myone pen galkapte i om nawn lohna mun khat maw, a suaktak khin leitang khat ahi hi. A beisa hun in ah a Tonzang myo ah om a kiphualsat ahi SAC te pen a Chinland Council le hih a sunga om thautawi tuamtuamte in ah 2024 May kha sungin ah pen a a vekin ah a la zo hi in ah, leitang thunei, mak a bang ci dia, Tonzang min pua om mate CDF Tonzang in ah, Tonzang Township Council ci in ah min vawh in ah a uk laitak, nasep laitak ahi hi ci hi. Hih galkapte om nawn lohna phual khat, mun le mual khat hi mah leh, miuh kiteng zawh maw hih Tonzang kilak zawh, kum khat bang a cin khit India Manipur state lamah om a, nasem ahi Zomi revolutionary maw army ahi ZRA ten ah a CDF Tonzang le a Chinland Council te pen, amau ukna maw hih Tonzang miuh pen galtha mimal tampi tak tawh pai in ah a kapna zong nei zelzel cih pen kimu hi ci hi. Tawh kisai in ah April kha sung mahmah in ah zong ZRA te lam panin Tonzang miuh pen nih vei bang kap khin in ah hih kido kikapna sungah lang nih tuak in ah a si a liam om in ah a kido kikapna zong pen a nasia tektek thei ding dinmun ah zong om hi. Tonzang miuh a kim ah a khua nih pen ZRA ten ah a khuabup sial hal tum bek tham lo in ah, kido kikapna omna mene Tonzang kim ah khua tuamtuamte ah zong mipite pen mun bitna zong tai gaih uh hi ci hi. Tulaitak Tonzang miuh galvai tawh kisai le hih inn nei nawn lo a mate hi ta leh a galtaite, mipite tawh kisai a kipan ZRA te i amau i omdan zia tawh kisai, hih Pu Thang Suan Mung maw Zo Mu Mung CDF Tonzang makaipipa in ah makaipipa le Khonumthung makaite in ah dotna kinei hi ci hi. Tawh kisai dotna pen Tonzang miuh ah SAC te kiang panin ah, CDF Tonzang maw Zo Mu Mung no in ah na lakna uh tawh kisai le ZRA te lam panin ah a na kido kikapna uh a masa in ah nong gen thei diam ci in ah media te lam panin ah dotna nei hi. Pu Zo Mu Mung in a dawnkikna ah pen, tulaitakin ah thu le la tawh kisai CDF Tonzang in ah amau i nasepna maw galvai tawh kisai a gamtatna uh le a omna uh hi, a mun pen a Tonzang, ko i mun pen a Tonzang miuhne Tonzang hi ci hi. Tonzang miuhne Council sungah a ki-uk a Tonzang miuh khat hi in ah hih Tonzang miuh ahih leh pen a paisa maw 2024 May kha sung in ah a kila zo ahi hi. Chinland Council le makai tuamtuamte a kipan maw CDF kipawlkhawmte in ah a lakzawhna maw, CNA tawh kipawl lakzawhna mun khat hi in ah a galkapte khut sung panin ah a kila zo ahi hi ci hi. Hih ko CDF Tonzang in ah pen Tonzang miuhne sung a kilak khit zawh Tonzang Council ci in ah kipawlna ci dia hih ki-uk zia ding tawh kisai maw makai kipawlna khat kiphuan in ah Tonzang miuh pen a uk zawh nadingin ah na a kisem ahi hi ci hi. Cikha miuh ah om a galkapte i omna palik sakhan maw galkapte omnate pen kihaltum khin ah ahi zongin ah Cikha miuh ah pen a kuamah kiom lo hi ci hi. Kuamah om lo tak ciangin ah ZRA te pen hun hoih khat lai-in ah a Cikha hong om uh hi ci hi. Hih mun panin ah a Tonzang miuh lamah hong tuak suk in ah a masa in ah Mualkawi ah pen hong kap uh hi ci hi. Mualkawi ah, Mualkawi ahih leh pen Tonzang tawh tai 10 le tai 2 kigamlatna mun khat hi in ah a nih veina pen Tonzang kap ding ci-in ah a Cikha panin ah hong kuankhia in ah, ko in ah ko lam panin ah thuzakna kinei ahih manin ah mipite bangmah a cih loh nading ci-in ah Tuikhiang a pen pangkhol in ah a kikapna om hi ci hi. Tua kipan hi a Tonzang pen hong neh ngam nawn lo in ah ko ahih leh pen a Tuikhiang khua kiom lo zaw in ah a Mualkawi khua ah phual kisat hi ci hi. Hih Mualkawi ah pen a CNA le a CDF Tonzang a kipan a CDF Thahdote kiphualsahna a sakhan khat hi in ah Tonzang miuh ahih leh pen CNA le a CDF a sakhan om hi ci hi. Hih kido kikapna a thum veina tawh kisai in ah Ahi ZRA te lam pan mi tampi tak 500 kim bang pen Mualkoi khua ong kap uh hi ci maw. Tua khit tak ciangin ah Tonzang ah phoih nih in ah kikhen in ah a luh dingin ah ong kuan uh hi. Tonzang pen mimal 400 kim pen ong lut, 400 kim pha ding uh hi ci hi. Mualkoi ahih leh pen 100 kim ong lut in ah zingsang nai 5 kim in ah Mualkoi pen ong kap uh hi. Tonzang pen zingsang lam nai 10 pawl in ah ong kap uh in ah, ko pen thum vei vilvel in ah ong kap ta uh ahi hi. Ahi zongin ah amau lam pan in ah gualzawhna peuhmah a ngah nai lo in ah, tua khit tak ciangin ah a tawpna ong kap uh ahih leh pen April sung mah hi in ah Tonzang ong kap leuleu in ah mimal 300 kim mah tawh ong pai leuleu uh hi ci hi. Ahi hangin ah amau lam panin ah a si a liam tam uh ahih manin ah nungsoh kik uh hi. Tonzang pen ong kap uh a nih vei vilvel hi ta in ah, a ZRA te lam panin ah bangzah takin ah mimal a tam zongin ah CDF Tonzang le CNA, CDF Hualngo, CDF Thahdo te in ah pen nasa takin ah dalna a kinei ahi hi. Ahi miuh lak ding tawh kisai maw, bangmah gualzawhna a ngah lo hi. Amau lam panin ah a si a liam a tamna hangin ah a nungsoh uh ahi hi. Tu in ah pen hih Tonzang pen a khatvei kapna uh a maizum mahmah uh ahih manin ah hih Nakzang le a Bungmual khua pen a ciah kik uh tak ciangin ah a haltum uh ahi hi ci hi. Tua ciangin ah a media te lam pan a dotna nihna ah tu laitakin ah Tonzang kido kikapna tawh kisai ZRA te lam pan a nungsoh khin uh hiam mate, nungsoh suak uh hiam, ahih kei leh kido kikapna om kik thei ding cih dinmun ah om lai hiam? Hih tawh kisai in ah ko lam panin ah pen up luat dingin ah a tuat kei ung ci. Bang hang hiam cih leh kido kikapna pen tampi tak a liam a bai a si tam uh ahih manin ah bangci leh ong kap kik pakin ah um kei ung a ci nuam hi. Amau i suahsakna ah pen mi guk ci-in ah a si a liam a suahsak uh hangin ah hih sangin ah pen tamzaw kha thei lai ding hi ci hi. Tua khit tak ciangin ah India lam pan, Lamka lam, India lam ah maw, Lamka miuh panin ah miuh lam ah zong bangci dah hih a galkuanna tawh kisai India lam ah teng kuan uh ahih manin ah a si a liam om uh tak ciangin ah pen a vaibuaina om hi ci hi. ZRA te pen ko a kap hi lo in ah a kidal ciang bek hi. Amau pen ong kap in ah ko a kinang ciang bek a kiom hi in ah, ahi zongin ah tu in ah pen sum le pai bei zong tampi tak om khin hi ci hi. Hih tawh kisai in ah ko lam panin ah zong maw, a manlang in ah vik mai siang bangci dia hawlkhiat mang dingin ah zong bang gelna kinei hi ci hi. Ong pai kik uh leh zong, ong pai ngam vua leh zong ong pai kik hen cih bangin ah zong genna nei lai hi. Ko lam pan ahih leh pen a mansa sisat in ah baihsan ah ko om uh hi. Ko i thuzakna tawh kisai in ah SAC galkapte lam pan maw, thauvui thautang huh ci-in ah zong a kiza in ah, thauvui thautang a ngah vua leh zong ong kuan kik thei ding dinmun ah zong om hi ci-in ah zong ka theikhia uh hi. ZRA te ahih leh pen amau i bangci dia amau i hih dan tawh pen ong kuan kik ding uh pen a baih pak nawn lo ding hi. Galkapte in ah nasia takin ah kiphualsatna uh hi mah leh ko lam panin ah ki bangci dia kihemkhia zo veve hi. Galkapte le ZRA te kipawl in ah a kiphualsatna uh mun hi mah leh ki bangci dia kikap zo, kinawt kha zo veve hi ci nuam maw, Zo mumang in ah. Tua hi in ah ZRA te lam pan mi tat meiphelh zum ah beisa hun in ah kiphualsat uh in ah galkapte ahih leh pen Covid center le maw, Zeihta a kipan ah tala a zong kiphualsat in ah nasia takin ah maw, hoih takin ah kiphualsatna zang in ah a om uh ahi hi. Tua na leng zong pen ko lam panin ah zong kinawtkhia zo veve hi. A gennopna pen ZRA te le galkapte kipawlna leng zong ko vikkhia zo ka hi uh leh tu in ah ZRA te bek in ah bang hangin ah Tonzang pen hong zo ding hiam? Hih pen amau lam pan haksa mahmah ding dinmun hi ci nuam hi. Tu-in ah ahih leh pen mualtung khempeuh ah a mun kila khin in ah, ko lam panin ah Tonzang myo pen ZRA te sungah pen letmat khat zong kipia lo ding hi ci hi. Amau lam pan ahih leh pen nungsoh vet lo ding, a kilemna zong a la lo ding, ko i khut nuai ah lut lo ding mate, a thaukhia-na ah lut lo ding cih ahih leh pen amau i omna khempeuh zong a kila mai ding hi. Chinland Council kipawlkhawmte in ah pen kivat mai ding hi ci-in ah Pu Zo Mung Mung in ah pulak hi a maw. Ko lam panin ah zong a sia liam zong ka om uh hi ci, kido masak lai in ah pen khat si in ah, a nihna tak ciangin ah li ka si uh hi, a thumveina tak ciangin ah li mah ka si uh hi ci maw. Tu-in ah zong khat nih mah ka si beh lai uh hi ci hi. Tu ciangciang pen 10 kim bang ko i galkapte lam panin ah hong nusia khin ta uh hi ci hi. Tu-in ah khatvei hong pai lai uh leh pen India dong kinawt kha suak ding hi, kihawl kha to mang ding hi, ci-in ah genna nei hi. Amau i hih bangin ah hong hihnate pen kilungduai zo nawn lo ding hi ci lai maw. Tua ciangin ah hih ko khat le khat minam kibang le ko le ko cih, ei le ei cih hangin ah pen hih bangin ah hong hihnate tawh kisai in ah pen lungduaina in cin zo nawn lo ding a, amau i Tonzang myone ZRA te in ah amau i mun le mual hi lo ahih manin ah, amau i mun le mual ahi India lamah, Manipur lamah gamgi ngak in ah om ding uh pen amau i vaipuak hi lel hi. Hih Tonzang ah hong hih ding uh om lo hi, amau i mun le mual hi lo ahih manin ah hong kap teitei vua lai, hong kap teitei lai vua le pen amau i omna India dong ah pen kinot kha to mang ding hi ci nuam hi. SAC ML in ah aana hong lak tak ciangin ah Kawlgam lamah, hih Chin Pyine lamah maw, Chin State lamah hong lut in ah mun hong la uh hi ci hi. Galkapte tawh kigawm, kiho theihna om in ah Tonzang ah pen kha 6 bang om khin uh ahi hi. Hih aana kilak ma in ah ZRA te ahih leh pen Chin Pyine ah kiphualsanna om lo hi ci, amau ahih leh pen India Manipur lamah om uh hi in ah, Tonzang ahih leh pen Zo minamte i mun le mual ahi hi ci hi. ZRA te ahih leh pen hih SAC in ah aana hong lak tak ciangin ah om bek hi in ah, nidang in ah pen Kawlgam lamah pen ZRA te om lo hi ci nuam maw. Kawlgam ah pen ZRA te in ah mun nei lo hi. Tonzang myone sung buppi pen Zote i omna mun le mual leitang, Zote leitang ahi hi ci-in ah a gen ahi hi. Tua ciangin ah a dotna leuleu pen ZRA te in ah galkapte i panpihna thauvui thautang pia ahih leh, ZRA te le galkap SAC te kizopna a koici ciang hi ding hiam ci-in ah dotna maw. Zo Mung Mung genkikna pen amau i kikal ah pen a thukimna maw, a kician mahmah om hi ci hi. A beisa hun ah Chin pi sungah maw, Chin State sungah kimawlna lam le hih lumuzi lam makaipi khat a sem ngei maw, hih Pau Lun Min Thang ngiat in ah a galkapte tawh kiho theih nading, ci ni amau kilem theih nading, ama Pau Lun Min Thang in ah a gen ngiatna zong kimu hi ci hi. Tu-in ah zong pen ZRA te i khut sung panin ah galkapte i zat ahi walkie-talkie khat zong kiman kha in ah, hih tawh kisai in ah galkapte i zat walkie-talkie, MA galkap SAC te thautang zong kimukhia ahih manin ah hih panin ah kician mahmah hi ci hi. Amau ahih leh pen a galkapte tawh a kipawlsa uh hi lel in ah, a myo kido kikap lai in ah zong a omkhawm uh ahi hi. Tu-in ah zong pen galkapte i vanzat maw, thautang, walkie-talkie te na leng zong ZRA te vanzat sung panin ah kingah kha ahih manin ah, SAC te in ah thautang huh, mede thauvui thautang a huhna tawh hong kap pen a kicih pen a man mahmah ahi hi ci hi. Tua ciangin a dotna ZRA te in ah Tonzang myo pen hong kap zel mate, hong pai zel, hong kap zel in ah, hih pen bang hang hi ding hiam, amau i lungtup in ah bang hi ding hiam ci hi. MAL Min Aung Hlaing in ah aana hong lak khit tak ciangin ah, ko i sung panin ah minam tuamtuamte maw, myone zui in ah a thautawi ki-om in ah kiding hi ci hi. Hun lai in ah ZRA ten ah bangci bangin ah laisuahna nei hiam cih leh Tedim, Tonzang, Kali, Kabaw sungah ZRA thautawi khat bek om ding hi. A dang thautawi peuhmah a om thei lo ding hi ci-in ah pulak khiatna nei uh hi ci hi. PDA kiphoih si, PDA kipat hun, kipat cil hun lai-in ah zong amau i sakhante zong suksiatsak hi. Tua khit tak ciang PDF Zoland, CDF Hualngo cih bang maw, CDF Tonzang zong nih vei bang hong nawngkaisak, hong kap uh hi ci hi. Khat vei hong hih masak uh in ah ka galkapte khat uh in ah hong nusia, a nih veina zong khat mah in ah hong nusia hi. Tonzang myone le Tedim myone pen amau i pyine maw, Zomi State cih a min paulap in ah state pen lap zawh nadingin ah amau i lungtup ahi hi ci hi. CDF Tonzang in ah pen Chinland Council sunga maw, Chinpi makaihna nuai-ah a kiom hi in ah, Chinland Council khut nuai-ah CDF Tonzang in ah a nasep ding maw, in ah geelna a kinei ahi hi. Amau hi leh pen hih bang hi lo in ah, amau i state deih manin ah maw, state min pua, min vawh in ah na a sem uh ahi hi. Ci-in ah dawnkikna nei hi. Tua ciangin ah dotna leuleu ah pen hih Tonzang myo sungah a mipite in ah pen tu laitak kido kikapna hangin ah a mipite a koici om hiam, a galtaite pen a koici danin ah om uh hiam ci hi. Zaw Maung Maung dawnkikna pen ZRA te hong kap, hong lut ding cih kizaza mate, tua hangin ah pen hih hangin ah a galtai zong a kiom hi ci hi. Tu-in ah zong pen a galtai zong kiom beh lai in ah, ZRA in ah a khat vei hong kap in ah a ni nih sung hong kap hi. Ko lam panin ah zong hoih takin ah a kinang in ah, tui-a a nih veina hong kap uh ahih leh pen nai 8 sung khawng bek a hong kap zo hi ci hi. A kik ciangin ah nai lang khawng khat bek mah hong kap zo in ah, amau lam panin ah a sia liam a tamna uh hangin ah a nungsoh kik uh ahi hi. Tu-in ah ahih leh pen galtai mi pen a tawm zo in ah, tawmtawm zong hong ciah kik ta hi ci hi. A galtaite ahih leh pen hih Tonzang kim a bitna khuate ah kitai ahi hi ci-in ah dawnkikna nei maw. Tua ciangin ah dotna leuleu ah pen hih galtai mipite pen huhna bangci danin ah kisam hiam ci hi. Dawnkikna pen huhna hi leh pen kisam mahmah hi. Nakzang le Buangmual khuate zong kinaksap phadeuh in ah amau ahih leh pen a inn uh kihaltum ahih manin ah, Tonzang myone maw, council hihna tawh zong amau i innte hih bangin ah om tak ciangin ah Nakzang le a Buangmualte bang Tonzang ah gal hong tai un ah, Tonzang panin ah khatvei tai beh lai in ah, hih bangin ah a galtai behbeh cih bang omna uh hangin ah pen a lungnuam lo hi ci-in ah zong a genna nei maw. Tua amau ahih leh pen huhna a kisap mahmah ahihna pen thuman ahi hi. Amau galtaite ahih leh amau kisap diak ahih leh pen nek le dawn hi in ah, a dang a tuamtuamte sangin ah a nek le dawn hi phadeuh in ah, zatui zaha zong a kisam ahi hi, kisam phadeuh i hi ci-in ah Tonzang ukpipa maw, Zaw Maung Maung in ah dawnkikna nei hi. A mediate lam panin ah dotkikna pa hih Tonzang myo tu laitakin ah bang gen nuam lai nei hiam ci-in ah genna nei hi. Zaw Maung Maung dawnkikna pen Tonzang myo ahih leh pen tu laitak tawh kisai maw, ZRA te lam panin ah hong kapna tawh kisai tawmvei nawn lo hi. Tua ahih manin ah Chinland Council makaite lam pan maw, Tonzang myo kido kikap ma in ah ZRA te in ah hih CDF Tonzang te pen a nih vei bang hong kap khin, hong hih khin un ah, myo kido ma in ah zong a CDF Tonzang pen in ah na kisa mahmah khin hi. Tu lamlam tak ciangin ah pen nidang in ah amau i hong simmawhnate pen tu-in ah ko lam panin ah zong kihih zo, amau i bangci dih a, amau pen a kivik kik zo ta ahi hi a ci nuam hi. Nidang in ah hong simmawhmawh hangin ah tu-in ah pen amau kivik kik ta hi ci le zong a cih theih ahi hi ci hi. Tu in ah amau lam panin ah zong a si a liam a tamna hangin ah India lam panin ah amau kitelkhialhna zong tampi tak om hi ci hi. ZRA in ah Tonzang myo pen bang hangin ah hong kap hi ding hiam? Zote i bang ci dia, Zote minam khempeuh a beisiang dong dingin ah hong vik nuam hiam? Ahih kei leh a Zomi state lam zawh nading mate in ah hong kap hi ding hiam? Hih bangin ah a Zomi state ngimna hi leh lah, bang ci dia, amau lam panin lah matung mazang lo ci ni maw, awngmian lo, gualzo lo ahih manin hih Tonzang myone sungah Zo le Thahdo te omna ahih manin ah hih Zomi state cih pen hih Thahdo le CDF Tonzang in ah kisang zo lo hi ci-in ah zong genna nei maw. Hih Tonzang le Tonzang myone pen Thahdo le Zote i minamte i tenna leitang ahi hi ci hi. Kong gen beh nop lai ah ahih leh pen amau pen galkapte tawh kipawl in ah thau zuak thau lei cih bangin ah na sem bek tham loh, zatui zahate khawng zong lei a zuak a lei sem in ah hih Tonzang pen amau i khut sungah om kik hi peuhmah leh pen bengsepna hi ta leh, sing zuakna cih a kipan na hoih sep bang ci dia, na hoih sep ding peuhmah amau i lungsim a om lo in ah hih bangin ah amau i angsung bek thei maw, amau i sum ngah nading bek tawh na sem uh ahih manin ah Tonzang myone a la zo hi leh pen amau hih teng sem kha ding uh ahih manin ah tua hangin ah Tonzang pen hong kap kikkik uh hi, ahi hi ci se hi. Tua hi in ah hih ZRA ten ah Zomi state paulap in ah hong kap hi khin lo in ah hih Tonzang myo teng pen uk ding in ah beng lam mate hih sum ngah theihna teng khempeuh pen na sep ding cih pen amau i lungtup ahi hi ci-in ah Pu Zo Mung Mung in ah pulak khiatna nei maw. Tua dan teng hi in ci-in ah Zo Mung Mung i dawn kikna teng maw. Tua ciangin ah ban ah hih nung in ah Tonzang ah inn kat vai tawh kisai inn khat hong kang in ah tua tawh kisai a nei ahi Cin Mang Lian Thang in ah Zo Mung Mung pen laikhakna nei maw. April kha ni 20 in ah lai a khak hi in ah hih inn a hal kipawlna mi hi ta leh, nong bang ci dia, nong lahkhiat theih nading mate, nong kansak nading suak mai ve ci-in ah laipiakna ci hi. A tunga thu tawh kisai in ah Chin State Tonzang myo khua Hong Li San veng ah maw ZBA biakinn gei ah om ahi ko inn pen April kha ni 9 ni zingsang lam nai 2 pawl in ah mei tawh kihal tumna pen a ka za uh hi, ka theikhia uh hi ci hi. Tawh kisai in ah inn a halte ahi zongin ah inn a hal kipawlnate pen nong lahkhiat nading, nong kansak nading, nang Tonzang ukpipa na hihna tawh ci-in ah zahtakna lianpi tawh kong thum uh hi ci-in ah laikhakna nei maw. Hih tawh kisai bel amah Tonzang ukpipa sep laitakin ah innkang khat pen nang in ah thei ding hi teh, kua hal cih pen hong genkhia in, hong lakkhia in ci-in ah lai a khak maw. Hih tawh kisai bel Zo Mung Mung in ah bangci dawn ding hiam bel thei khang in ah, amau hal loh buang bel kuaman hal lo deih teh, hih bel inn neipa lungkim loh manin ah a pulak hi lel in ah a hal bel theih gige hi lel maw. Zo Mung Mung a suknop manin ah lai a khak zong bel hi thei sam in cin. Tua ciangin ah hih ZCDF a supporter te lam panin ah hih Tonzang kido kikapna maw hangin ah ZRA te tungah a van kingah beh hi ci hi. Hih tawh kisai in ah RPG tang khat le walkie talkie 60 mm te tang khat pen kingah kha hi ci hi. Thau tangte tungah pen galkapte i zat ahihna CDF Tonzang in ah pulak khiatna nei hi. Tua banah hih siansuahna panin ah April kha 23 ni a kineihna pan maw, ZRA te i luang khat a kimu khia leuleu ahih manin ah a la nuamte in ah buaina om lo in ah hong la thei hi uh teh ci-in ah pulak khiatna nei hi. Tua hi in ah nunga gensa mah bangin ah hih kido kikapna tawh kisai a ZRA te lam panin ah honpi khat mah in ah a nuntak nang bei lo maw, a kitheikhia bel mi nga in ah a nuntak nang bei lo in ah a liam a bai zong tampi tak om in ah tuni tan ciang dong pen kap kik zo nai lo ci ni. Dena Zo Mung Mung gen dan mah in ah amau zong Lamka lam pan a paite a si a liam om tak ciangin amau lam pan zong buaina om ahihna zong pulakkhia bek tham lo inah amau i thau vanzat kingahte tungah galkapte i thautang ahih manah galkapte i thauvui thautang piak tawngkap hi cih ngawhna zong om maw. Tua inah hihte tawh kisai inah bel galkapte inah pia takpi hiam, a pia hi inah zong koi panin a pia hiam maw, vanlengleng inah pia hiam cih bel kician lian inah a thei om kei ahi zong inah a vanleng tawh tu a ci khawng om inah hih bel upmawh thugen zong hi thei maw, laman thei ei ahi zong inah a gen lian le siangtakin a thei om lo ih man inah amau lam khat pan bel hih thaute koi tak pan ngah hiam cih bel dot nop huai maw. No galkapte tawh kipawl lo ih nei vua le hih thautang galkapte zat, SAC te zat thautangte koi pan ngah no hiam hong gen un cih nop huai in cin ahi zong inah no CNF te tung pan mah kingah hi cih dan khawng ei le bel zong a thupai khat in cin maw, ahi zong inah a thu dan i gen sukna bek hi inah a koi pan ngah cih bel tua zahtan zong thupi khin khol kiak inah. Tua ciang inah a banah ZRA te lam pan inah amau official takin a bel suahsakna neihna bel hi lian kei hi zong inah hih Tonzang kido kikapna tawh kisai hopihna ci inah leitung bup Tonzang vontawi tate tungah hopihna ci a sawt lo inah leitung bup Zomi movement a dinpihte hanciamna le Zomi galkapte hanciamna tawh Tonzang gam sunga om migilo CNA le a naupangte kisiansuah ta ding ahih manah i lungdam khol hi ci hi. Tonzang khuapi le a kimnai-a te Zomi tampi tak a CNA ten Pa Thang Suan Mung zang inah hong hawlkhia inah pawlkhat inn le lo sutsak, halsak, neih le lam teng hong laksak hi. Hih bang haksatna teng i tuah hang inah lungkia kei ni, Pasian inah a sawt loin eite i neihsa inn mun lo gam hong pia kik veve ding hi. A sawt lo inah Zogam galkapte a Zo Thahdo Zomi a tuamtuam deidan om lo inah leitung bup a om Tonzang vontawi le a kimnai-a om khuamite na khua tek vuah a lungmuang tak le khamuang tak inah hong ciahta un cih gualzawhna awkhum tawh hong sam ciaiciai ta ding hi. Migilo CNA le Pa Thang Suan Mung hawlkhiat Tonzang vontawite na omna tek vuah lungkia khakun kei un, sawt nawn lo ding gualzawhna buh-al hong khuang ciaiciai ta ding hi ci inah hih lai pen hong minthang vangvang maw. Tua hi inah hih tawh kisai bel pawlkhatte i Tonzang lamah omte ngiat inah zong pen ZRA te pen hong lut kik dek ding ci inah a kigen zong a kiza maw. Hih tawh kisai bel hong kap kik ding hiam cih bel a lunglut huai ci ni zong bel nungsoh suak lo, ciah suak lo ahih manah ZRA te lam pan bel kap kik ngeingei ding maw. Dena Zo Mung gen dan le amau lam pan pen hong kap kik ding pen zong baihpak khin lo ding hi ci nuam hi. A sia liam tam mahmah uh ahih man inah amau lam pan zong hong thasan kik ding uh baih lo ding hi. Tua bek tham lo, sum le pai bei mit a thauvui thautang mai zong tam mahmah ding ahih man inah amau lam pan haksatna lianpi tuak banah Lamka lam a te sihna khawng a tuah tak ciang inah amau sung zong buaina om hi ci inah zong gen hi. Te zong bel a manna ciang khat zong bel om in cin maw. Ahi zongin a neng a tawng inah va thei khin lo le va ban khin lo ahih manah ei theihna cian, ei theihna tan ciang a kigen suak hi hang. Tuni thuthang i gen ding tua zah hi in cin, tuna banah Kukhen inah CDF Tonzang hi ta le a Zoland ZRA cih kipawlna tuamtuamte ama i muhzia le ama i thugenna tawh kisai maw. Kei i thugente pen minam vai hi lo hi. Ei i thautawi i supportte pen minam vai hangin a kisupport, ei minam deih manin a kithapia hi lo hi cih a phisianna, gencianna neihna te ngaisuk khawm ni leh. CDF Tonzang a mah tua gal thautawi kipawlna. CDF Tonzang, CDF Tonzang, okay? A hoih sin a hoih lo na gen ding. PDF Zoland te a hoih sin a hoih lo na gen ding. Tua thautawi kipawlna pen gen. A hoih lo te kigen thei e. A hoih lo te gen lel ding e. Ha? Gen sia ci lo ding tua. A hoih lo ahi na gen. ZRA te na gen sia ve wa kibang e. Hoih sa lo ni ta no na gen uh e. A ta lui. PDF Zoland na gen sia ma hoih na sa gen sia dei. Thautawi kipawlna a hoih lo i sa le gen ding e. A kipiu pian ding e. Ha. ciang ken tu dong ciangin CDF Tonzang a hoih lohna hong gen tuan lo. A hoih lohna ka genna om le bang a hei tua mi, a video tawi a lai tawi ei pia lel ding e. No Tonzangte a dia CDF Tonzang om, ko a dia, ko Tedim gam a tengte a dia PDF Zoland om. I om le ciatciat a mi panpih lel ding e. Koima gen siatsiat ngai lo. Koima koko ngai lo. I hihna mun a panpih ding. No tua mi tua mi hi tuamte ei i pan mun ciat, ei i tenna mun ciatciat a. Nang ge CDF Tonzang zong bangmah ciat Tedim gam a, Tedim gam sung teng bangmah ciat hong hu zo lo ding. Ko PDF ten zong no Tonzang teng hong hu zo tuan lo ding, tua ciat i hihna ciatciat i hu ciat ding e. I panpih ciat lel ding e. Deihtak in thai kiview le deihtak ka gen nop tampi tam ahi ve. I tel ding a, USA user uh a pen na tel ding uh a, PDF Zoland a support om, CDF Tonzang a support om, okay. Zo Army Khampat a support om e. Kibang lo, i support ciatciat om e. Pakapha a support om e, PDF tatat tua na, Pakapha tatat a support om e. Ei support ciatciat kibang lo tua pen, Kawl galkapte. Tu ciatciat pen ZRA le support pen koima om lo kha ding ta. Tua bi be om. Tua dan e vele. Ei support ciat ki support lel in. Online tua kiko nen kigen siam ni dom vel lo ve. Na ngai voi aw. Zo ham tawh ham tawh kisai, ham le mua tawh kisai na om lo tami. Tami, nuai u tawlan zi tawh, nuai u tawlan zi pen ham le mua in khen lo. A bang dan mah na ham tawh. Ko kisai lo, ko PDF Zoland sungah ham nampi a, PDF Zoland sungah ham nam tampi a zang om e. Zo ham zang om, Teizang ham zang om, Sizang ham zang om, Khono ham zang om, Saizang ham zang om na thei dih uh. Ko PDF Zoland ham nam kim. Kawl ham zang om. Hi lai uh ngei. Na thei ding uh. Ko le ham le muate tawh ko gal a do hi lo. Ko Kawlgam sual galkapte sung pan a suahtak theihna ding ko tua a sem beh. Tonzang gam sunga, Tonzang gam sunga mi om teng kipawl le Tonzang hu zo mahmah ding e. Tua zia ken ki veng le pam tawh ki ding kilem ding. I gam i khua pen ei teng hu ding ka cihna. Tua zia a ko Tedim a teng in ka ham le, ham le mua tawh ko kikhel lo. Ka gam ka lei uh, ka Tedim uh ka suahtakpih ding uh ko tua mi tua kalsuan e. Tua dan na kisem hi. Mite bang na ci se be, mite bang kici pawl e, tua mi ngaihsut dih hi. Ama i munmun ciat a kipanpih hi. Ko zong Tedim myo na teng kai ma ko Tedim a, a kiphut pen ka PDF Zoland ko a panpih le lung e. Lamdang si e. Ha? Bang hang ko ka myo, ko ka myo huam hi, ka myo hu nuam hi ung e. Tua mi tel na tel tel vai e. Khampat a, Khampat hu zaw ne a hanciam dih e. Koima in panpih zo si e. Tuni na ca Khampat pen bangza vei kilute. Koima hu zo kan si e, koima in panpih zo kan si e. KIA, KIA te om si le Khampat zong a vui lam kei dih hi. Tua te na na kep kha zi hi. Tua mite Khampat duang a te a panpih ding Khampat om e. Tamu zong, Tamu zong koite a na sa. Minam kim in panpih ding e, Tamu late zong. Tua dan hi a munmun a ten. Eima mun ciatciat hoih ta i kepsiam ding thupi. Eima mun ciatciat hoih ta kem ding. Tedim a teng teng Tedim hoih ta kem ding, Tonzang a teng teng Tonzang hoih ta kem ding. Koima hong lut zaw na lo a dial ding. Myo teng zo ta cia hoih ta kem ding. PDF Zoland le CDF Tonzang kipawl thei la hoih mahmah dih la. Tuamtat sese, tuamtat sese kul lo kipawl ding. Sem ton ding, bawl ton ding e. A tua mi la i gen nop pen ZRA te bang ding a, okay, tua mi ve ka cih nopna i aw. Tua na khai a ci hoih tan na ngai aw, ta mi ka gen nopna. Okay. I pawlpi, i panpi, i muan mahmah tua na CC, Chinland Council, CNAF ten i Tonzang i kem takpi ma cia i ngaihsut ding e. Galkap gel lo cia a tultul na ka om uh hi ci va lo, hi va nuh lo hi. Bang ding a Tonzang sunga ZRA te a nop hun a i lutsah thei, i pusuahsah thei. Tua mi a vele ka gen gen den kei. CNA te i kem takpi mah. A le, ei khang an ta hei. Tua mi i gel siam ding. Taipuai vuan ca koi teng i sia ei. CDF Tonzang te tua za sia ei, Hualngo te tua za sia ei kici lel ta la. Tua na, KNA te, sorry, CNA, CNF tua te tua za sia ei kici, khat zong kici ngei lo la. Tua za bang dan he ci i ngaihsut mahmah ding e. Amah galkap ding uh, galte kap hun, amaute bihuai ei tawh kisai lo, amau kap hun hun, hun a sah lem a sah ciang kap lel ding, tua pen ei tawh zong kisai lo. Ei sawl thei zong hi lo, ei ngala thei zong hi lo. Amau sep hun uh, amau na sep. Ei tawh kisai lo. Ei pen tapana koikoi, ei pen a support be. Sum a kisat la sum tawh hu ding be, eite. Ei thu nei theihna lo, ei uh thei kul lo, ei uh na ding om lo. Kei ka lungtang na a dang bangmah na lo. Tonzang pen CDF Tonzang in a tenna sawt zo. A nop hun hun a ZRA te a lut kei tua mi na sa. CNF ten ei kem takpi mah, ei hun, ei hu takpi mah ka cihna tampi tak. Ngaihsut huai mahmah e. Ei le ei kinuaisa hi lel ci, ei hi lel a ka mu e. A kiman teng en le la CDF sung pan. A kithat teng ci le CDF sung pan. Tua za. Koiman tel lo ve, mite nasep le ei a pen tu le a si ci le ei ma vive si e. A tua kawmkal ah a si khat om le a khua nangawn, a min a khua a kum phaza nangawn, a khua nangawn a ei a kiten lailai. Gelzangte hi lailai. A khua min nangawn kita lailai deuh. Bang dan na hei zong tel hama e. Miten a si om le a si pawlkhat post lian pen a khua min zong tasel, a kum zong tasel, a min zong tasel lo ve. Ei pawl i gamtat dan pen ka ngaihsunsun leh mite a khut beih na dia a bawlbawl i mah zong thei sing e tua bel. Mite nop na dia khut a beih theih na dia a bawlbawl hi le kilawm sai. Hoihta i panpih ciat pah hoihta panpih ding koima gensiat kul lo. PDF hi zo len ciat zong gengen na gengen uh ngai lo na koko na no tawh kisai lel lo manin ko dah lel ding. PDF hi zo len te CNF Tonzang te sukha lo. Tua mi telsiam ni thupi a koiman PDF hi zo len in CDF Tonzang khat vei zong sukha ngei lo ve. Tua na sukha, a sukha gengen a cite na ZRA le te bei lele. ZRA le PDF Zo le a kisaina om lo. Aw le tua na, na Zaw Siang Hau Lian gen le, PDF Zo le te a ui ngian hi, doi ngian bo, ZRA le te tawh a kipawl bo maw ci den kei. Na ci dan kipawl ta zel le en bai ci nai maw di. Tua dan a mi upmaw thute gen lo dingin, aw, thu hoi behbeh gen deh, ki-it nading behbeh, khat le khat ki-it thei nading. Kei deih pen CDF Tonzang le pen PDF Zoland te kipawl lian le pen na khempeuh na Zo sia tu kipsa ci lele. PDF Zoland, CDF Tonzang kipawl lian le Tonzang ZRA le te lut zo ngeingei lo ding e. Na lut zo ngei lo ding pen. Lampi hei sung kia kithei siangsa lele. A lampi uh Tedim lam pan hei a kha le kikha tan. Tua lang a Cikha lam pan. A tata Cikha te hawlkhiat masang sia amau dia a lampi zai e. Cikha om teng, Cikha pen ZRA le te busa sa ke in. ZRA le te bel khat gen, ZRA le te Bel na zuau pipi uh, CNA, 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 CNF te a kikap in a ci na zuau sansan tua bel. ZRA te na gamtat uh khat gen leuleu vang ei. Ok. 2023 kumin Phaitu khuasa ah CDF Tonzangte sakhan pen a lu koi, ZRA te lu. CDF, CNA, CNF pa vel lo om lo. Na lu ngiat uh, ZRA te na lu ngiat uh. Tua ahih manin a khial mithat a kici cin a no. Khat veivei lo. Lungtak khua lu leuleu. CNF te pa lo, tua na. CDF Tonzangte a sakhan vive a lu koi, ZRA te. Ko CDF, ko, no gen na ba, ko CDF, CNA, CNF te a do in, na zuau pipi uh. CNA, CNF ten CDF Tonzangte sungah om kha lo, no, a CDF a Tonzang pen a hong ngiat a, a do na hi uh ve vua. Tua pen ZRA te. Tua ahih manin a ZRA te tungah bel Zo a kici khempeuh lungkim lo ding a, PDF Zoland te lungkim ngeingei lo ahi zongin, PDF ten tu laitak no pen gal a kimu nai lo a bang hang. No pen in PDF Zoland te do nai lo, kap nai lo, no pen kido kha nai lo ve hi. Ahi zongin a kiciamteh hi. PDF Zoland kipat cil a, sakhan a hal teng le sakhan a teng, ZRA te a kiciamteh hi. Thaulawng zong a, ZRA te a kiciamteh hi. Tedim taipuai ciang no, nang tua ciang no zong kap ci ma hang kikap ding hi. Tua pen na thei un. Tua pen koi, ZRA te. Tu tadia pen ZRA ten PDF Zoland te kap nai lo mah kikap lo ve. Tua min na ciamteh phot. Tutung pen ZRA te gamtat pen Nazang khua hal le Buangmual khua hal panin, le Easter Sunday ni Jesu thawhkik ni lawmlawm a, tua mi ngimna tawh Tonzang la a sawm uh pen a khial cia, a khialna hi pai lo. Dawi bia tang ci lawmlawm lo ngel hi ven. Dawi biate gamtat sangin gamtat sia zaw lai hi. Israel lianpi bel thei loin, nang Israel lianpi pen, amah bel zui zat, zui zo pawi za zong. 2016 in khatvei peite hi. Tulsa. Tua lo bel amah bel zui zo pawi cita a pei ngil khol lo ve. Zui zo thu a tel mel lo ve. Sum a kidon le khia hi ziau len zui zo bia bang ci kalsuan a thu tel tuan lo ve. Zo do in bel, zo do tai thu le tel bel pongmana amah a dam, a ci damna le, a ci damna le bel amah pongmana zui zo pawi a kihel den. I bil bel. Ko pawl bel ka kihel hanga zui zo ta thu a i lai tuan lo. Online tunga, online tunga a khuang khuang bel ko pawl zui zo te thu a i la bet lo. Zo do tai thul ta pawl, ko pawl zui zo te thu a i la bet lo. Online tung bel a kizang thei pawl bel hi ung e. No thu pei zia thei lo in ka gen no, kei ka genna a man zong man na no pe comment hang kei na ca. Bang dan a kei no tua mi tel lo. Thu pei zia pen kan siam aw. Ni a di ta, ni a di ta na khempeuh sai e. Ni a di ta na sai e. Thautawi ci kha i kipatna le a kipan zo dinga, i kipan zo dinga kisi zong e. Tu ni ciangciang minam tawh koimah a ding tak om lo ve. Ei, i ding sese ciang, tami ci ciang a kisim ngaw lo ei aw. Tua in i kihi zo ding ei mah a ve le. Thautangte tawpsa va nel cite ni no zong a man lo na hi ei aw. Tate, tami tung a gen dih sia. Gente nan, interview kha om le hoih ta ka gen ni tam mahmah na pin. Online tua gen thei lo hun pi khat interview a gen nuam hi. Tua mi, tuate pawl gen lo lai a lo lo dia hoih ta ciapteh ding pawl khat om. Online tunga tua ZRA supporter ten bang a ci tua mi ve a nawngkai ka sa pen. Ko CDF Tonzang te kap hi zenzen kei ung. Ko kap pen CNA te le CNF te hi ci leng ke. A zuau bebe e. CDF Tonzang te a kap laitak, ZRA te a kap laitak CNA, CNF te khat zong om vel lo, kihel lo thei. Amau na thei lua e. Phaitu khuasa CNF, okay, CNF, sorry, CDF Tonzang te i sakhan pen CNA te, CNF te om nang thu zong om vel lo ve. Minam dang om lo ci thei hi a, a lu ngiat uh e. Amau zaw ten ve vo. Mi bangza si, antang i bangza a ci ve. Cycle bangza a ci ve vo. Tangka la lo Zoland ne ZRA liang kap mengmeng di ci zo tua pen. Ei deihna hi nai. Ai zo tu laitak dia pen kap thei ne dia amaute gal bawl lo ve. Zoland. A gentehna, Tedim mang lu ding. Tonzang a lu dan Tedim mang lu leh. A hun ciang. Ai se leh. Zoland te mai-ah. Tua dan khat le bek kikap thei ve. Tun Tonzang CDF Tonzang ten kapna amah bang hi lo. Amau Tedim Tonzang pen, ko ni da ka ten nai, ka ten nai ka khua hi ci dan khat a, tapan a kipan hi ci dan khat amah a khua a lulu lele. Tedim pan hi lo cia Tedim a lu nang thu om lo ve. Amau Tonzang a, a zum tawh bang tawh, a lan tawh bang tawh, na theisa uh e, i musa e. A tua zia, ka sakhan lui, ka myo lui hi cia, ka tenna inn hi cia, a lulu lele. Tuni ciangciang Tedim ah, ZRA te innpi zong om lo. ZRA te sai ci ding khat zong om lo. ZRA te Tedim pan kipan kingkeng lo ci zong na tel ding uh. Amau Tonzang a busa cia Tonzang a na ci ve Kham Min Thang, Kham Min Thang inn tepi na la pia ta hu tua min na tel ding uh la. Tedim ah ZRA te inn khat zong om lo. Bang hang ZRA tua zong a thu zong gengen. ZRA te bang hang Tonzang a om ci pen. Tedim gam ah koimah beng kicingsa lo. Tonzang a beng cing a ZRA te beng khon nen om a Tonzang a a thai cia len tua pen na tel ding thupi e. Bilbel ta leuleu, bilbil ah. Tonzang CNF in zum nei lo e, Tedim ah ni na CNF in zum a nei khu hi aw. Tua min na tel, i tel, na tel mahmah ding thupi mahmah kha ding. Tua ya no thu ZRA le pen ken CNF pen kigulu ding hi a ci den ke, koiman tua mi tel kha ngei lo. Ke tua na ke ngaihsun den ke. Tonzang a CNA, CNF te hoih ta kem a cing leh Tonzang a ZRA te lut zo ngeingei lo ding e. Tua ya tampi ta hoih ta ngaihsun hoih tampi ta me. CNF te le pen ZRA te pen ei supporter ten thei lo. Amaute bang cik pawl koiman thei lo. Kei muna gen kei maw, kei muna i maw. CDF Tonzang supporter te tampana khat pilisa mahmah, theisa mahmah khat va pei ding e, va pei dingin tuanah ground i aw, a munah va songsan ding e. Ko a tu le ha thuma khat vei ta pei i maw, ko a tapan. PDF Zoland te ta sung pana ha thuma khat vei ta. Leila zi bang dan a sung thuk kana khat ta pei i maw. Pong man. Ang la zo mengmeng, ang la mengmeng tu le Tedim pana, Tedim pana koikoi kithawi in, khualam a yak za a taimang siang ta uh e. A sawt nawn lo dia ta, ta den e bang e. Tua na ground a thau tawi ten, na tua ci a ci a sawl hi ta ba ci veng aw. Bang e ci le, zani, khatvei ni zani, Sia Lian Tuang in lai hon pe kha post ta e. Sia Lian Tuang cite pawl, zo thu gen pawl, zo thu gen ngeingei lo ding. Tedim gambup, AG, Section 1 AG, o ka thapi, bangmah cia zo gen ngeingei lo ding. Tua min zani lai post Tedim pen a kihem ua, a kithawi mang siang ka hi tau hi ci e, laite ne. Tua ciang a tana, Tua na online tunga kei Zo gen siasia cite pen Zo ka gensiatna a thu hong gen un len. Tua ciang mian na chiansa interview un len. Kei online pana i kibawlpihna zosia pen tua dana ka genna kei pongman no a ken koimah ka Zo la gensia lo, ka bang la gensia lo, ai a, ahi na mun a mun zui a thu ka gen beh hi na, koimah ka gensiat lo lam pen ka laite na en den lo cin. Ai zong a, tu le mi nang bawl, a bawl kei a mi na ten sawn ciang a, tua na a hoih lo pawlkhat ten ziau lian in, a vahtan ziau lian un. Mi deih lo ding mite tawh kipawl le, mi mukhial thei thei na, Facebook kitan hi na. Tua na kitan hi na. Eimah Zo le Zo ei kimukhial nading, tua dan a ei kitan ei kibawl cih pen i tel ding thupi kha a, tua ciang tua na dal ngai in zong, dal ngai zong a kibawlpih e. Dal ngai tua Zo mumung kam khat zong a min zong lo lo ve. Tua na dawi kumpu sial kilin ei ci ciang a tua na mahsuh pasal gen hi na, tua pen tua na a bawlten, Zo mumung zong a bang sese. A background tua sial ki ai lawi ki ai tua na a tuang khat pen tua kizaina pen tua tawh a bawlte tua na sial kilin ei cia tua tawh a bawl. A kisutsa bena dal ngai kici pan zong bangmah cia i Zote hong gensia lo. Zong i Zo lam via koikoi a pang hi lele. I tel ding. Tua na i support tata kizop mahmah dingin bang kidawm dia i ci le. Thautawi khat le khat ZRA pen thautawi a sim galkap a mu lel ding e. Tua pen saka sate na mu den lel ding e tua pen. No ZRA na ci cia simte zo, nang ci cia zo lem nawn lo la tua mite zong kimukhialna e. ZRA galkapte kipawl cin tua pen thautawi hi na tawh ZRA pen ZRA ci theih ding. Simte tua Zote ci koi lai lo kisai lo. Tami thautawi vai hanga simte Zote kikhenna in thu zom mawmaw lo ci pen na tel ding uh. Online paina, online pana i koko pawlkhat pen tuni ta pen phone voi a om vangin tua na hoih tan kikum vai kiho vai ne ci le kiho thei hi. Online mi ko sial koko lo i sial phawphaw lo ding. Online mi in khai ko le kei tua na ka ko thum teng pen bang hang ka ko ci pen amau hanga ei kina mu khial mahmah ma tua na ka gen hi lelin. A Zote kimu dana ka gen lo. Ta teng thum hama a Zote kimu khial hi ka gen hi lel tua pen na tel zong kitel siam mahmah lel kha vai. Pawlkhat in tel siam lo cianga a bang khat lelin tua dana na khat popo pen pumgup ding hi lo. Thuman kan ding. Thusaupi ngaihsun ding. Online thu gen kha lei i hi la na teng pen ko na kinei ci pen Zote zong a malahpi khat.